Bodol West Bengal tongo, a bodolni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Debno. Biplabno karwibo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodolno swnamkha. Char salo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodolni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodolni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Debno. Biplabno karwibo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodolno swnamkha. Char salo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodolni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodolni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Debno. Biplabno karwibo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodolno swnamkha. Char salo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodolni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodolni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Debno. Biplabno karwibo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodolno swnamkha. Char salo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodolni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodolni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Debno. Biplabno karwibo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodolno swnamkha. Char salo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodolni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodolni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Debno. Biplabno karwibo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodolno swnamkha. Char salo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodolni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodolni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Debno. Biplabno karwibo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodolno swnamkha. Char salo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodolni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodolni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Debno. Biplabno karwibo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodolno swnamkha. Char salo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodolni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodolni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Debno. Biplabno karwibo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodolno swnamkha. Char salo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodolni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodolni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Debno. Biplabno karwibo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodolno swnamkha. Char salo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni hakotorrwk President JP Nadda o bodol no swnamkha. Chasalo BJP ni hakotorrwk General Secretary Arun Singh kaisa kokthum panda khwlaiwi sakhlaiwi rwkha. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab no karwi bo khoroktham members rok wngkha MP Ravi Shankar Prasad, MP Brijlal tei MP Kobita Patidar. BJP ni bodol no swnamkha. Chasalo BJP Arun Singh kaisa kokthum panda khwlai. West Bengal ni chongmari o bulai choklai wngmano cherwi nainani bagwi BJP bodol ni khorokbrwi members ni kaisa bodol West Bengal o thangwi tongo. A bodol ni convener chonghojakha hasteni kwtal MP Mwchang Biplab Kumar Deb no. Biplab